ақштың экс президенті үлкен Джордж Буш 90 жасқа толған мерейтойын парашютпен секіріп атап өтті. Паркинсон ауруына шалдығып арбаға таңылған ақ үйдің бұрынғы басшысы Мэн штатында 1800 метр биіктіктен секірген. Бұл әрекет арқылы ол қарт адамдар да қиын мақсаттарды алдына қоя білетін басқаларға жеткізбек болыпты. Үлкен Буш бұған дейін парашютпен 8 мәрте секірген екен, ал алғаш рет экс президент екінші дүниежүзілік соғыс кезінде өзі мінген ұшақ тынық мұхитында жарылғанда парашютпен секірді.